хьаде наькъа. Цхьа хьаким волча балха отта аьнна, венав зӀамсаг. «Хьан тайпах ва хьо?» — аьнна, хаттар деннад хьакимо. «Хьаде наькъа ва со», — аьннад зӀамигача саго. «Дера, Хьаде наькъа вале, хьо балха хьаэца везаш ма ва. Хьадераш кӀезига ба хӀанз, дер дайна лелараш дуккха дукхагӀа ба», — аьннад хьакимо. Цу минуте амар а денна, балха хьаийцав зӀамсаг. Цхьабакъда, вож шийла тӀехье хиннай. ДӀааьннар хьа ца деш, цхьацца бахьанаш доахаш, балхах удаш лелаш хиннав из. Цкъа шозза бехк баьккхаб цох хьакимо. ХӀама хувцаденнадац. Юххера тӀавийхав хьакимо дер дайна лела зӀамсаг. «Хьан тайпах ва яхар Ӏа?» — хаьттад цо. «Хьаде наькъа ва со», — аьннад зӀамигача саго. «Вац дера хьо ма Хьаде наькъа», — аьннад эгӀазвахача хьакимо. «Хьо ма варра Хьамаде наькъа ва-кх».